Mata upu e se fulu, o le toi whai o papa maa e luana tusi a ile tu la fono. Ona po ia na whetalai mai ai ova ia te au. Ia e tā maini papa maa se lua pe o papa mua mua. Ma ia e alua e ia te au le maunga. Ia e whaia fo ise ato la au. O te tusi fo ia papa o upusai papa mua mua na e nuti mamoia. E te tuai fo i le ato la au. Ona o whaia leo le ato la au le la au o le setima. Na o tā fo i o papa maa e lua pe o papa mua mua. Ona o walua e ai lea i le maunga. Na iai fo i papa e lua i lo lima. Ona tusi le e iai papa pe o una mua i tusia. O upo e se fulu na whetarai mai ai e ova ia te o tau i le maunga. Mai to tonu o le afi. I le aso na whai ai le whaapotopotonga. Ona au mai ai lea i ova ia te au. Ona o li liu lea, ma o aluifo na i le maunga. O au tufo i papa i le anto la au na o whaia. O lo o iai lava. Whapei ona polo ai mai ai o Jehova ia te au. Ona o atua i leo le whanaunga Israelu na i perota o i pene akana i Mosera. O oti ai Arona. O tanu mia i foi. Ona whaia i lea mo si taulanga o Elia Sauroro na atalii. E suia i o ia. Walato o antu i lea mea i ki kata. Na o atu foi na i ki kata i a te pata o le nuu lea o vaitafe. Ona po ia na vavai e seina i Jehova o le tu ainga o levi. Ia lato tau avele anto la au le whiananga o Jehova. Ia lato tutu i lumo o Jehova. Ia au auna i hate ia. Ma ia lato whaamanu i atu i tangata i lona suafa. Wo o mai le aso nei. O le melea e le maua i e le vise whanua po se tofi whaatasi mo na uso. O Jehova o lona tofia. Papei ona whetalai mai ai o Jehova lo watua i a te ia. Na ou i ai pei le maunga i au e whanga fulu ma po e whanga fulu. Pei o na so mua. Na whaafafonga mai Jehova i a te au i ona po i a foi. Le ua le finangaro Jehova e wha uma i a te oi. Ona whetalai mai leo Jehova i a te au. Tu ia i lunga. Ina e alu ia e mua mua i le nuku. Ia lantou o antu. Ma ia whai mo lantou le nuku na o tauto ai o lantou tama. E fōa i antu i ante i lantou. O le nei, Israelu e. Se ase me e finangalo i a Jehova lo watua i ante oe. Na ona ia e matau i a Jehova lo watua. Ina ia e savali o nala o malawa. Ma ia e alo fatu i ante ia. Ma ia e au auna i a Jehova lo watua. Ma lo loto antoa ma lo wanganga atoa. Ina ia e tausi usi polo i ngā Jehova. Ma ana tu la fono. O te whai atu ai ante o i le aso nei. Ina ia e manu i ai oe. Whauta, o iai Jehova lo watua le langi ma le langi o langi. O le laro langi fo i ma mea umalawa o iai. A ua fia Jehova i au tama. Ua alofa i ante i lantou. Ua ia filifilia fo i a lantou whanau na ua mawai antu i lantou. O au tau lava ia. Ai tu ua nu uma pei ona whai i le aso nei. O le nei, i au tau peritome ina le pau o au tau loto. Aua nei toe maa au tau ua. Aua au Jehova lo au tau atua. O le atua o antua ia. O le ali o ali. O le atua silisili. E mamana o ia ma le matautia. O le na te le whailonga ina tangata. E le talia fo e ia se tau. O le na te whaamasino ina mo le ua matu oti. Ma le whawhine ua oti lana tane. O le alofa antu i le tangata ese. Ua watu ai i ante ia le mea e ai antoa ma le ofu. O le nei foi. I autou walo lo whantu i le tangata ese. A wafo i sa tangata ese autou i le nuo ai kupito. Ia e matau ia Jehova lo watua. Ia e au au na ia te ia. Ia e pipi i fo i ia te ia.
ma ia e tautō I lona suafa. O ia lava le e te viia. O ia fo'i o lou atua. O le na whaia mo oe nā mea te tele ma le matautia na vaai I ai o mata. Na o ifo I ai kupito u tamā. Na le to fitunga fulu I lātou. A o nei o na pō ua whātou tele ina o Jehova lo atua. E pei o fetu o le langi o na tele.